هيا بابا الشيخ سقوا سقات سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ سقوا سقات سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ يا سقوا سقات سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ سقوا سقات سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي قشيش روح تخراكين مهرا اكمل الروح الراود مزغعة هيا قشيش روح تخراكين مهرا اكمل الروح الراود مزغعة جي يسكالي فروح تربح تقوي لي خسارة جي يسكالي فروح تربح تقوي لي خسارة هيا بابا الشيخ اسقوا سقات سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ اسقوا سقات سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي الزول في الاول الزول يتقاد يوقاد غادي يتابعنا دي راديو جي اس كا غادي تسكن بزوط لوانا كي راديو جي اس كا الزول افين فرجن لا جي اس كا انجملان اترافير لو موند اوني نيثان من هنا ونسام قراتي وقادي غادي يتابعنا مره امك تزرام كل سمانه نسوي وند يسالن اي نظران دي سمانه دوك خامنا جي اس كا الساكن بوي وندا تاسي سالن نرني وندي وني نفكي وكي ذس الغماي لا كاتيجوري او 19 يقبون ثالو غاس كواسيكي وكي دار بحب نصافي نهضر يدس في لي جون كاتيجوري لا بديك خدم نسي 2016 يخدم دي لا جي اس كا دونك يزرا امك الا لي جون كاتيجوري هي قيمه يدنا ديال راديو جي اس كا الشيخ سقوا سقات سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ سقوا سقات سناوي هيا بابا دونك قبل نبداو قبل نكتشف ديك السال بين نظرا ديال لا جي اس كا اون بريزونت او نون دو لا فامي دو لا جي اس كا اكن مثلا on présente une fois de plus toutes nos condoléances à la famille Zerdoud Rachid, c'est un ancien joueur de la GSK. يقبضنا فور بين أسنيني غادي ربي يحسن يسدي رحمة ديك ربي جاد البركة من وراويس دلعب إنسان دلعب يقرزن سي كيلكان دو فريمون كي إلي يونيك رشيد زغدود سنتو كل غاشي نتمنى ياسر الرحمة ثلاثة غادي نديرو نوفيل السمانة كي avec la disparition de Youssouf Kellas donc on présente les condoléances la famille Ines أكن ملان ديك ربي خصنا يسدي رحمة عند قشيش العلي عند الكاز العلي حمل جاسكا يوسف كلاس دونك سنيني ديك ربي خصنا يسدي الجنة ديك ربي جد البركة وخامس دونك نسال لي زانفورماسيون تردنا دي سي سالن زمرد نيني باللي غادي نهضر في لي ريكروتمون بيسكي جون غارديان ان جون غارديان كي ايتي ريكروتي juste avec le début du stage وكي رمضان عبد اللطيف يسا 20 سنة c'est un international. Il a été promu en senior au Mouloudia d'Alger سكوسادان يخدم لا فورماسيون ديالو اسمها d'Alger او المولودية d'Alger. فريد نغالا في الستاج نيبقفون إلا قد نفك لي زيكليرسيسمون إلا سيبورتير الزرن اللي حالا قلت تسيلي لا جاس كاد قفون تزرم روح للتنين يعدان دونك إلا قا نسفهم إلا سيبورتير الزرن بلي لا جاس كا أتسن دون دو بون كونديسيون دونك لي زونترينمون سو ديرول au niveau du stade Ifri c'est un stade conforme c'est un stade قوي كلش à huis clos توالي ون يعني c'est un stade يبعدنا في les habitations donc la GSK s'entraîner tranquillement
il n'y a pas de rassemblement, il n'y a pas de regroupement au niveau du stade. Il n'y a que les joueurs et le staff qui sont présents sur place. Donc, c'est à dire, la GSK dans un hôtel 4 étoiles. Donc, توالم تاع هاد reportages نخدمها في l'hôtel l'hôtel Gouy la كلش spécial GSK. Donc, il y a que la GSK داخل كلشي لا أما تخامين spacieuse أما الكلي. Donc, c'est un hôtel qui est réservé spécialement pour la GSK, un hôtel de 6 étages qui est réservé spécialement pour la GSK. الفراني ودك تشمنارا. Donc, عاش l'équipe le groupe Guylaine. Nous avons aussi la restauration pour le restaurant, la restauration. Donc, nous avons une salle polyvalente avec 250 places. 250 places. Donc, il a dit ça. Les joueurs respectent les mesures sanitaires. Une salle staff médical qui veille à l'application des mesures sanitaires. Et il est très à cheval sur ça. Donc, cool shit. Nous avons en matière de transport, nous avons 3 bus. Donc, 3 bus qui sont présents sur le lieu. Nous avons un fourgon, nous avons les voitures particulières. Donc, cool shit. يتدون ذي اليسار كل شيء يتدون surtout l'application du protocole sanitaire. Nous avons un staff médical qui veille au strict respect des mesures barrières. أما ذي l'hôtel, أما ذي l'entraînement, أما ذي le restaurant, أما ذي le transport ما نروح على الستاد. Donc كل شيء توقع tout est fait dans les normes requises. زرا من كوني على GSK ماشي من في الستاج كي دنا même نتيدو قبل puisqu'on était le premier club à déclarer qu'on était capable de poursuivre le championnat. Net brisé les moyens de faire face au protocole sanitaire qui a été fait par le ministère de la Santé. Net la résidence de 50 places, net le transport, net la restauration où les jeunes peuvent s'éparpiller. Donc un staff médical assez étoffé pour suivre une formation. Il y a une séance de formation qui a été faite par le staff médical à sa tête le docteur Ahmed Djadjoua au niveau des youtubeurs. Donc il se fait les gestes à faire durant le stage et tout. Donc le stage, on a remarqué, tout se fait à la perfection, tout se fait à la lettre. Même les joueurs le staff médical parce qu'ils appliquent les consignes. Le stage pour le moment jusqu'à maintenant c'est une réussite totale pour la GSK. Nous avons aussi sur l'effectif technique qui était présent au stage à Qvou, à Saltimniadan. L'accueil a été chaleureux. On a trouvé un groupe de supporters qui a accueilli l'équipe. الحاجة يصفرح مليح مليح. l'équipe mais لا يخص أجيب جوبا ودنو حنارا. Donc il a rejoint le groupe. C'est pour des raisons personnelles qu'il s'est absenté. Il a été autorisé, le joueur a été autorisé par la direction pour s'absenter. Il a été dans le voyage dîner باللي أجيب جوبا وكدو قاعد يتسن يظل وريك شمر le groupe directement. أجيب جوبا il a été isolé dans sa chambre. Il a fallu que le service le staff médical يخدم un bilan يخدم un examen médical complet approfondi أكد التسنيد ومكيكش مع الجروب même وقاعد يتسن يومين مزورا أما دا ديريجون أما دا جوار دا جديد أما هاديك شمال الجروب دايما خدمنا سن ان اكزامان ميديكال أكد لو تيست سيرولوجي. Donc, l'entraîneur en chef qui se trouve en Tunisie, l'adjoint Fakhri, Raji, Toubal, Boulhia, ils ont déposé au niveau du consulat, au niveau des pays, de l'Espagne pour Boulhia, de la Tunisie pour Zilfani, Fakhri, Raji, Toubal. Ils ont déposé, donc on attend, ils vont arriver, Inch'Allah, d'ici la fin de semaine, en début de semaine prochaine, ils vont arriver, ils vont rejoindre le groupe. Nous avons aussi
aussi le préparateur physique Rodolphe qui se trouve en France chez lui, le responsable de la formation Monsieur Mulak, donc qui se trouve en France, donc ils ont fait la même procédure. Mais l'équipe entre-temps, l'équipe est prise entre de bonnes mains puisque c'est un tassi di qarn باللي امكان تروح GSK تخدم la préparation d'intersaison sans le préparateur physique تسون بلي c'est un préparateur physique فاد يتكل مليح بلاص وكارد اسكو سعدان وكي سيفاكس اوداي qui est sur place, qui veille, qui a suivi toute l'équipe, même la période de confinement, il a suivi de près l'évolution, il a un programme, en plus du programme que Rodolphe leur donne, il a conseillé. Donc il est sur place, le travail, il se fait le plus normalement du monde. Inch'Allah, vous gagnez qui nous donne des groupe. Donc c'est la famille au grand complet. Les équipements en matière d'équipement, la GSK a sa propre marque. D'ailleurs, c'est l'un des clubs algériens, non, à travers le Maghreb peut-être, qui aura sa marque, sa propre marque. Donc c'est Ouzou. La GSK, c'est la locomotive du football algérien dans tous les domaines. Donc en matière d'équipement aussi, la GSK elle a pris donc la marque Ouzou, qui c'est une marque qui a été déposée. L'équipement est prêt et il est sur place. La tenue officielle, elle sera présentée prochainement. Le maillot officiel sera présenté. Donc, donc il y a un avancement. On est sur la bonne voie, la voie du professionnalisme. Donc, les supporters, les tenues, l'équipement est au jeu de complet. L'ouverture des frontières, la tenue qui de parade, donc la tenue des entraînements, donc en attendant l'ouverture des frontières, l'équipement complet, les seniors, les jeunes catégories, les jeunes catégories, et pour alimenter aussi la boutique du club, la boutique du club, la boutique du club, c'est une première en Algérie, où un club aura sa boutique, non seulement la boutique qui est juste au le championnat, c'est l'ancien cercle de la GSK du hockey Ramadan, mais il y a des démarches qui sont faites pour ouvrir des boutiques à l'échelle nationale, déjà commencé les tractations, il y a le cahier de charge, il y a tout le monde, celui qui répond au cahier de charge, déjà, les communes du pays qui ont déjà émis le vœu d'avoir leur boutique. Inch'Allah, on commence après l'ouverture de la première boutique, on commence par l'ouverture d'autres boutiques. Nous avons aussi le cercle du club, un centre du club qui va s'ouvrir à Tizi Ouzou, et la ville de Tizi Ouzou. Donc, c'est une première. Les cercles on peut étaler les cercles au niveau national à travers toutes les wilayas du pays, puisque la GSK, ce n'est pas seulement la wilaya de Tizi Ouzou, mais c'est à l'échelle nationale, voire internationale. Nous avons des supporters un peu partout, nous avons des Australiens, nous avons des Américains, nous avons des Canadiens, donc tout ça, la GSK, c'est un patrimoine, c'est un club qui est suivi, c'est un club qui a de la popularité, donc un peu partout à travers le territoire national et à l'échelle internationale, la GSK donc on doit donner, on va tendre un petit peu l'oreille où il y a la GSK puisque طمعنا تاسي طمعن بلا جاسكا تاسي سيقارن باللي على جاسكي لا قد تالي لا يتساوي ثني دنيف نكون يعني لي سنين غنخدم تفوس كفوس لا جاسكا ان شاء الله elle est sur la voie du professionnalisme, sur la bonne voie. La GSK c'est un exemple, لا قد تالي c'est un exemple. La GSK نغد عاود غادي ني خاطر زمرات نحكوا 24 heures. La GSK c'est la locomotive du football national. توالي من le centre de formation bon ونفدارا mais ند باللي le centre de formation sera relancé incessamment. Juste après le lever du confinement, on peut débuter les travaux. نسالي كي la marque نكون
جديد نكون دي مزوره نسى لا بوتيك دي كلوب نكون دي مزوره نسى لي سيركل دي كلوب كي كون فا ايطالي على شان ناسيونال نكون دي مزوره دونك الى قاني لي الى قاني لي نخدم انفوس كفوس اكن لا جي اس كان اتعوض ان شاء الله اتغول على نزيكني انا بلي تيتر انا دقسيسي قارن نسل الهضره دقسيسي قارن بلي لا جي اس كا سكوساكي لي جون يوغاراس يخدماس نكون يتوالي لا جي اس كا نتوالي ديال الستاج كي ميزان الستاج نتوالي يميورني كدوسان يميورني قلان نكون نسا سير مضام قران بالك لا جي اس كا سكوساكي سال لي كاباسيتي تلعب لو تيتر يونو التيتر تلعب دونك زعما تلعب سورتو لي فرونس دي جون pétri de qualité, il faut leur faire confiance. زعما كان يدوغ شويه الخير en 2018-2019 اسمي مس ملال اسلواي ملال يخدم un nettoyage au niveau du club, il bout les jeunes catégories de la veine, les jeunes joueurs, il a composé une équipe avec de jeunes joueurs, il bout de Duma. Attention nous من لا بلدين لا جي اس كان الناس كتقوساكين دقسيسينا لا جي اس كي غتصوب كاتسون لي بروبليم لا سيزون كي finalement on s'est classé deuxième تزار même كي غير واحد titre de championnat, c'est pas la peine de revenir dessus. ثاني زمرنا ويب تيتر دونك اسكوساكين الى قنا من سلي جوناكين طاس سي اون ايكيب ils sont animés d'une bonne volonté خدمن ils sont disciplinés sont الى قلا بدا اليمين الى قلا بدا ثاني ديال فيرسن il faut les supporter خاطر les supporters jouent un rôle très important de l'équipe المازوت l'équipe خاطر les supporters مولاش les supporters l'équipe الدوار راه الى قدا شغل ليسونس الى قص ليسونس الى قد ليني السن الى قد نعاونين الى قد نتخرو كل نساعد الجيران ميم سي يا دي كريتيك افير يفول خاطر نسل خير الهضور ولزمير لعب نكون نبغى نهضروا كافا نشتكي ونبغى نكون نقرد نبكي سالم نبغى نهضر فا نشتكي مي ولا لا ما السناد باللي اسلواي ملال صافي 3 زون يدمي سكمي دي بس سي 2 زون يدمي سكمي دي سلواي ملال ماشي 3 زون يدمي نسني خير نقارن باللي اسمي دوسان وسلواي ملال لا جي اس كا l'année d'avant classé deuxième وكذا ينودنا لا نزرا la saison 2016-2017 la GSK a joué la relégation donc ما صرتك ونشتكوا كل ماشي حاجه خاطر ما دينا لينا يا با دو سوسي سي لا ديموكراسي سي لو سيبورتور دو كلوب ولا الحاجه مثل الحاجه اتي دينين معليش ما لا هذه روح ديني الحاج ولا لا الحاجه انه استواني والبليد الصح نشتكوا كذا ونقبل جو في ان ابيل aux supporters c'est de s'unir à décharner les problèmes c'est la GSK qui est concernée c'est que les responsables ils sont là. Demain, ils ne seront pas là, mais la GSK se toujours de GSK. Donc, on ne voit pas ceux qui gèrent la GSK. On voit la GSK. Il est derrière la GSK, derrière ce club qui est une identité, qui n'est pas seulement un club de football. L'histoire de la GSK des choses, c'est un grand club. Jusque-là, la GSK est sur la bonne voie. D'une fois de plus, la GSK, c'est la locomotive du football national. Nous avons les années 90-2000, des choses de GSK. C'était l'ambassadeur du pays, la Kabylie, c'est l'ambassadeur du pays. Donc, il a gagné l'équipe qui sur tous les plans, le centre de formation quotidien, la boutique, le cercle. Donc, il faudrait que la GSK la locomotive, un exemple, la GSK, la GSK avec malgré les moyens, il y a d'autres équipes, sans les citer, d'autres équipes qui ont de grosses entreprises derrière elles, et puis le classement on est classé, nous connaissons la GSK avec le peu de moyens parce qu'il y a une union, il y a un travail qui se fait, c'est l'amour du club pour l'amour du club, donc la GSK nous sommes toujours au sommet. هنا كان وندنا دكم زوارو ساكن ارض ديون ذا سلغماي لا كاتيجوري يو 19 نتسجلنا في قاشوش لي يو 19 بوينتا لوغان وكين رابح بن صافي qui a fait de très bon travail depuis son arrivée à la GSK en 2016 ساكن ارض دغدغ على في جون كاتيجوري c'est quelqu'un qui est bien luné ذا سلغماي اكسان لي ديبلومينس بلا ما طلع في الاول الناس نتكوال رابح بن صافي الزول فلاح
زول مس سالم زول لك وليدي تمحسسين زول كل سيبورتر لا جي اس كان دمل. وقبل أن نبدو نكشم دي لي ديتاي الشيخ رابح أحمد زمرة دينا غد كذا سي اون بتيت بريزونطاسيون أنوال إذا رابح بن صافي. فوالا أنا كي رابح بن صافي 41 ans سيت دمايث. دونك أنا كي ليسونسيي اون اي بي اس يعني éducation physique et sportive et licencié aussi diplôme de 3e degré football spécialité football. الشيخ رابح أحمد زمرة دينا أم كدو سيد على جيسكا. Voilà, on est coursé jusqu'en 2016. Donc, j'étais à l'école de JF Tedmate. J'étais le DTS et entraîneur de Benjamin. Donc, JSK, la Ligue a obligé les clubs à avoir des diplômés. Donc, oui, c'est un entraîneur principal, ça, les amendes. Donc, la JSK, c'est les diplômés. Il m'a proposé Halata, que je remercie d'ailleurs. Il m'a proposé le DTS Kharoubi, que je remercie aussi, parce que grâce à ces deux que je suis à la JSK. Donc, il m'a proposé, voilà, j'ai accepté directement, parce qu'il n'y a pas un entraîneur qui peut refuser la JSK. Enfin, nous sommes à la JSK, j'ai commencé avec les U17, voilà. Justement, d'abord, l'équipe où ça a donné les U19 et Bonne Laurent, elle a fait un petit bilan sur la saison qui les U19. Comme un bilan, bon, c'était un bilan satisfaisant à كل حال. Il faisait bon, le championnat, on a classé premier. Donc on avait 36 points. On a joué 16 matchs. نربح 11 ماتش 11 تمريريين نخدم 3 تمريرين ومع ذلك نخسر 9 voilà avec meilleure attaque 36 buts et la meilleure défense avec seulement 8 buts voilà من نسوي كان remarqué. Mais il y a une très grande satisfaction aussi, c'est l'émergence. De la catégorie. Donc il y a le bilan technique de Wagi, le bilan qui est très important, l'objectif c'était de faire progresser ces joueurs. Donc à part le classement, le bilan de Wagi, donc les joueurs, la progression de ces joueurs. Donc nous avons 7 joueurs surclassés au cours de la saison U21. Le bilan plus positif d'ailleurs. Et il y a aussi la progression de tous les joueurs. La preuve, la progression et les résultats automatiquement. Zmrda خاطر سكوسيكي سوالف la direction de la GSK elle a promu 14 jeunes il y a eu des contrats qui ont été établis الحاجة يفرح donc il y a eu une récompense au final pour les jeunes du Créaquien qui ont fait une grande saison qui étaient classés premiers donc c'est une récompense quand même oui déjà c'est la première à la GSK كناس قبيله avec 4 سنين ils ont jamais signé autant de joueurs et la GSK de U19 14 joueurs ça prouve qu'il y a de la qualité dans cette catégorie et que Miurarna qui Gerzen d'ailleurs c'est la première année de la GSK a opté pour la signature de ces jeunes voilà. دونك الحاجه يسفرح quand même. Bien sûr, sincèrement نك انا كوني الجنة تخدم نك sincèrement واقف البيلون واقف البيلون سي با لو شامبيون شو مي ديجا واقف سي ان بيلون دونك لوبجيكتيف يدف كان يتاتان شو سي فير بروغريسي سي جوار والحمد لله سنين 14 و19 شدنيني. Donc, depuis 2016, tu as une idée sur les jeunes catégories de la GSK, les U14, les U15, une idée, donc une idée un petit peu sur les jeunes catégories, puisque ça date sur les U15 déjà, ça date sur les U17, donc c'est un petit peu une idée générale sur la progression des jeunes de la GSK. Donc, en 2016, avec les U17, on s'est classé 3e. En 2017-18, j'étais avec les U16, bon, nous bouillons le Roura, et que ce gosse-né, l'équipe nationale.
En 2000, dans l'année d'après, donc j'ai travaillé avec les U15, on était deuxième. Et puis cette année avec les U19, donc je suis مرغديني شو ولا غسقوسا donc les petites catégories اللي مش طحماضي دي U14 دوك سر وذاك تولى donc l'entraînement maintenant l'entraîner تولي في قبل donc il y a de la qualité c'est pas comme avant. Pour les U17 nous سقوسا زميرا قدينا parce que j'ai pas vu les matchs. Donc j'ai eu des discussions avec mon collègue Hadj Abdelghani donc c'est vrai il y avait pas des résultats du championnat mais d'après qu'on dit ça c'est que c'est des joueurs des entraînements guerzen خدمنا كنيلاق توررنا كنيلاق mais les championnats les résultats dit voilà. Pour les U15 aussi j'ai pas une idée في السن parce que فين سوالي غير voilà. أتاسي سقسين قمفرجين ديلان وساكين كتشني خدم دي سقسين هذا المكان يوث إن ديوان اسك زمرضا ذا ديني ديسي اون اني دو زاني تروا زاني لا جيسكا زمرت تسكلها فلاشكين في لي برودوي دو كلوب. Bon, pour moi, une chose est sûre, c'est que il y a de la qualité les U19 ou Sgouassa. Donc c'est vrai l'idée qui dit ça 2 ans 3 ans. Une année après, il y aura des joueurs qui vont s'imposer, mais il faut que Snefkin ait la chance tout simplement. Voilà. Mais le Snefkin a la chance, ne peut pas le prouver. Donc il y en a il a نطس إمذية ذيثلو غنا ومثكن لي جون فانند تكلم ديال الصيف النهد الصيف تسوالي ورانس لي جون لان كلاسين السد الماضي وغنوا لين ذا سوان غراس سي جون فوالا. دونك هاد نمي هاد نوغا الكالندري ولا الكالندري وسكوت كدي الحون دونك هاد ولا تظل في اللاس ديش تخمم في الكالندري كي اسكي لي فافورابل اسكي لي ديفافورابل جيسكا 13 لي زيكيب سي با فافورابل ماشي فافورابل ذين الهان هاي غار دونك نكوني نولف نلعب دي السونتر هكا زيك دي السونتر كان نلعب ثورا نلعب شويه افيك دي زيكيب من الشرق دين الهاني ولكن سو سرا اون اكسبيريونس بور لي جوار زرن نوتر مود دو جو نوتر جو فوالا باسكو زريغ من السونتر الشرق والغرب مخالفين دونك سكوزاكي عندنا في الصيف عندنا في البرج عندنا في العلمة مسيلة تجننت بوسعادة شلغوم العيد جي اس ام بي الموب. Donc c'est des équipes avec un football autre que وين السونتر. Donc كي فهم زور حاجة جرزن الحاجة النظام سي كو يوراس كوزاكي بوكو دي ديبلاسمون يفعلن. Donc هذه لين نحويج تص لي مويان باسكو لي ديبلاسمون يفعلن دونك تيلي ثنوسي براسكو كل ديبلاسمون تيلي ديك الثنوسي دونك نحو هذه لي إلا قدرن لي مويان لي جون كي باش كنا هذه لين دون طريب بون كونديسيون إيوا كنا ساعدين سكوس كنيلق. زاد سكوس كي شيخ رباح لا سيزون تيقصيح مليح avec 38 matchs pour les seniors donc certainement تسكننا في les jeunes catégories les U19 et les espoirs pour être prêt pour le est-ce qu'il va avoir une préparation spécifique? Est-ce que tu même déjà à l'avance il va avoir une préparation spécifique pour les U19 et les espoirs dans le cas où ils auront besoin en senior non. Donc il faut se تقصيني كم زويرو اسكو جو بونس سي كذا سكواس لي جون سي با كالا جياسكا كل كلوب فزويرا ل 5 mois كي داري اوتوماتيكمون سون انفلونس في سكواس في السنات كوم بارازار ابري 5 mois هذا لاعبين لي 38 ماتش اي سي بور لا بروميير فوا دونك اش هذه لين ذاكي هذه اللي نطاس لي ماتش هذه اللي لو ريسك دو بليسور كثر بك لنزيك دونك لي كلوب تسرسن دونك سيرو انت جينيرال هذا دو ريكريتين باش كيف يدير تسكلنا في يدنسن دونك كي كذاكي اون فير كيوس كوساكي لي جون سون لا شونس يو كنا دفن ماشي لي جياسكا مي لي كلوب النظام surtout avec qui dit avec peu de moyens c'est un les moyens qu'on a قبلا je pense avec 38 matchs à gagner plus la coupe d'Algérie elles ont la chance qu'on a devenu vous allez voir ce que c'est devenu notas les jeunes les clubs نيرن avec la JSK voilà concernant la préparation donc كتمخلف في سكوسنيك عدن
par rapport à 5 mois d'arrêt. Donc 2 mois est déjà c'est pas suffisant pour préparer une équipe et aucun les 38 matchs. Donc les équipes, je pense que les équipes vont opter pour préparer le maximum de joueurs. Comme il va faire la GSK sûrement, hein, je pense. Parce qu'il y a le risque de blessure, il y a les matchs, وما تصلي لا ليغ كثيني لي 30 ماتش تنلعب يوم سكي في ديروا بوكو د ماتش هذا تولعبن قلك شهر دونك باك نروح هناك 2 ماتش بار سيمين وكنشتاقي كلي افيج لي زيكيب بريبارين 2 زيكيب يعني اون ايكيب مون افي هذه لي انتيليجونت تبريباري 2 زيكيب يمكن تقابل لو كنشتاقي لي ماتش سي بور سا il faut préparer le maximum de joueurs enseignants de la préparation كيوكن ساعدين الشامبيونا اكتني لاق سينو ما الا مزيك هذا بريبارين جو سي با 25 جور و 27 جو بونس لي زيكيب يخدموا لك كاع ديفين دي ديفيكولتي فوالا باسكو غير ان جون ما الا تنتيغري طارشي تزواره سي با او ميليو دو لا سيزون تيداو تي سبور سين نروح لعب ديريكت سبور هذا الكثف يحواج نطونجو هذا كاع ليكزامبل بوصوف يكشي مره ديريكت تيلر كو الصيف بوصف بوينتيد 10 دقائق 4 ساعة تبريباري لي سينور مي دسمي سي امبوسيبل بامكانيس فوالا هذا غادي تهضر دار 5 موا داري نزرى باللي نسلا باللي لي 5 موا داري كي رابح بن صافي السلامي يقيم اون كونتاكت افيك لي جوارينس وي فوالا انا قريب ان كونتاكت سقسايا في لي جوار شو خدمهم بون يا دي جوار كي سونترين افيك دي زونترينور لنويض سونترين وحسن لنويض مالوريزمون خدمن ميم ساكي خدمنين اين سنه نثني دونك يا با دوريونطاسيون لنويض كو جونترين كيني دونك جيتي اون سولني د كلك جوار دونك جي لاتوريزاسيون اتدميت سونترينير 5 دونك مون اوتوريزي دو اسنينا داير ثنميرث لي زوتوريتي لو ديريكتور دو ستاد يفك لاتوريزاسيون دونترينور دونك جيتي Tedmet s'entraîneur 5 joueurs et en même temps j'étais en contact avec tous les joueurs et je les oriente même d'ailleurs je vais publier exprès des vidéos sur Facebook la page nous وكنا ذوالين l'exemple travail راه خدمن parce que c'est pas facile un jeune يزرع راه شو يخدم يزرع ما يخدم جوست نا يخدم راه جوست سي لا ميم شوز بور لي سينيور مدنو غالا لا بريباراسيون دونك لي سينيور نخدم واحد السنه افيك ان بروغرام ان سيرتان طون جو تاسور بلي كل كلوب حفظن لي بروغرام ني باسكو جوور سو البلان مونطال با با سوبورتي توجور دونك فا ايسيي دو فاريي يبدل يخدم وحداش ثاني دي لا سال ميسكيلاسيون ثاني فوتينغ دونك وين يسعان وين في اورينتين سي بيان مي لا نويذ مالوريزمون ايزون با لي مويان او سينير وثني اورينتين نخدم واحد السن دونك اش هذا يضرون دونك اوتوماتيكمون دي لي ان ديزيكيليبر سور لو بلان فيزيك سورتو سور لو بلان ميسكولار Donc, maintenant, la reprise, j'imagine que tous les clubs, les préparateurs physiques, ils vont axer leur travail sur la prévention des blessures. Donc, avec le travail de proprioception, de renforcement, et surtout un travail très important. Donc, d'ailleurs, il l'a fait, ce que c'est le préparateur physique de la GSK au quart de CFAX. C'est le déséquilibre musculaire, donc, ils vont essayer d'équilibrer. Parce que كل يوم شو يخدم il y a un déséquilibre donc il قدر ان les joueurs équilibrés et d'ailleurs là jusqu'à je pense كنا توالي ils ont axé le premier stage كي فاش تاكي la proprioception renforcement باش كنا داواني joueurs كل même niveau من بعد نروح لنا وين النظام donc كاين تاكي اللي très important la préparation بوس كاسا اللي très précise ولا قرا الغلاظ خاطر ما الغلاظ ليكيب au cours de la saison تفا غفلان Donc, fin je t'ai dit que le staff médical, le staff technique, surtout le préparateur physique, ça a et une responsabilité. C'est pas facile à le faire, mais je t'ai نتبع الباركورين الشيخ رباح ديال لا جي اس كا نتولي الشيخ رباح il se contente pas des entraînements là des matchs il fait un autre travail en dehors du terrain les séances vidéo pour ses joueurs plusieurs fois la communication نتولي الحاجه تجدت ورزرينا راه خاطر نشتك داين يفرن داين ورزرينا راه ينفرجن باللي en dehors du terrain en dehors des matchs des entraînements il y a un travail qui se fait en dehors de voilà donc chaque année c'est un programme annuel
Donc c'est un DTS يغدي كان لي غروند لينا تنتبع بارابور لا فيلوزوفي دو جو et غادي يولي لا جياسكا. Donc je fais un programme manuel. Dans le programme manuel, il n'y a pas que technique et tactique. Donc il y a aussi la théorie. En début de saison, on fait des cours de sensibilisation par rapport à la récupération. Parce que il faut pas oublier les jeunes agués au sénère. Donc un joueur مستنير باش تريسي يلقى تخدم دي فوا مساكي وزينر باللي la récupération elle est importante. Parce que j'ai remarqué كاينين. Donc il y a des joueurs كاينين الخدمة انت الا قاد يستعفو غير المسكين بلا استعفو راه ياخذ انت كونطرير ما الا يستعفى راه دونك اون في دي كور ديبي سيزون فين شتاكي شازن لامبورطونس لا ريكوبيراسيون لاليمونطاسيون اش هذيات اش نشتاكي نخدم دي كور دي سيونس فيديو سور لو تاكتيك دونك تسوي دي فيديو اكزامبل باش فاهمين كالك برينسيپ تاكتيك كون دوموند نخدم التيران وكنا نولي لي ماتش. Et puis on trouve le terrain pour les réaliser. Exemple, un exemple tactique par exemple, une équipe qui joue en bloc, on a le coulissement d'une équipe dans l'individu et il se vient chier qui n'est pas. Donc on a le terrain, on نخدم. Donc la vidéo ساعدنا وكنا تسهل تصوّر le message et وكنا تسهل الفهمة والجوار donc كيفهم facilement. Parce que l'aspect tactique يخص مليح avec on a ثمور. كاين sincèrement je te dis donc j'axis mon travail beaucoup plus sur tactique parce que nous connaissons le الكلي نخص de ce côté là même des seniors بالك des trucs tactiques وتنفهمنا. Donc voilà grosso modo. Il y a aussi le travail mental. Le travail mental c'est aussi les primordial. Donc ما تصاوب joueur techniquement bien tactiquement bien معناه المخيس شويه كان donc impossible اكدي فكاش تصرج سيكس دونك الا قل المونطال ديالي واش تاكيت وخدم ديال لي زونطريمون سي ماشي سل الهضره كان يا دي زيكزيسيس تخدم دي زيكزيسيس تو ترافاي المونطال تو ترافاي كلشي داخليس يقيم كان اذا شو تبغي تشيني اذا شو الكوتشينغ سور لو تيران دونك فوالا بيتيتر هذا نشتاكي يجان كلا كاتيجوري كاتيري سي اس كوساكي دونك انا ترافاي تو لي زاسبي اي دغنرش سيتي سيريو كونسونطري le mérite ديالو على راسهم باسكو جوار ما الا يفغارا غادي يرفد يفغارا يتعلم ما هو كيغني الصباح تمديت هذه قيمه كان فوالا. Donc, est-ce que c'est que la GSK s'est renforcée un petit peu avec des jeunes talents qui sont venus des autres clubs du pays? Les chutiquins, Cheikh. في زوارة عندنا لكن من كامل لي سيبورتور دونك من سلام من ولا سير فيسبوك تصل لي جونيت سنين ولا نكون نتقلق سانسيرمون تفرغ راه فلك تقلق دونك اسمي بوغ لو بيلوينو دونك كيس فهمنا دونك عملنا كامل لو دي تي اس فهمنا لكن راه كي من سنين سي با اوفيسيالمون باسكو غنولى بلي نساعد دي بون جوار راه كاين لا كيستيون كي جي بوزي ني دامي اون فا ريكروتي دي 2001 et des deux alors qu'on connaît les meilleures catégories نساعد لا جي اس كا سي دي U19 et دي U21 عملنا كامل لي سيبورتور كي نخمم دونك اسمي تفهمن دونك جي اكسبتي سات ايدي باسكو فيها مليح دونك اش غدنا ناض ذاك on va pas هو كيقول من سنيا سي با اوفيسيال سنياني هنا ويقول اذا عندنا ذي التست دونك ما نوفد يون خير بوين غثاين هذه قيم ما الا وين النغ ايكال وين يدو سان سيفارا هذا وين غادي قيما راه ما نوفد يون سيفارا خير بوين غادي يروح دونك اش تاكي تفهمن دونك كي جي انسيستي فيه في الحاجه انسيستي فيه في الحاجه راسن الا قد زرن لي جوناكي بلي خدمن لو تيست سي تري امبورطون بور ان جون الا قد يحصل ماشي انت بور لوي السنيه سي بون بعد اسما دير سير لي تيست استين نروح تصروح هذا كاين كلخني الا قد يزر كنسلي كنا ناس زيتي داكور ملي ماناجر سنيفني دي بوين ملي جوار نسن نكرايو سي لا ليست دي خاطر سكوسنا دي يورا با دي سيليكسيون U21 U19 يا دي جوار سيبلي باش كنا دينا ميلاك لو دي تي اس نوزا دوموندي لي رابور نار مثلا كونتر دي زادفيرسير وليت لي جوار كي تولي الهان فازنا في كافنا نوطي مثل باسكو دي جوار في بلي ثني دنا وين فان دلاني نخمم التاس دونك ا مون افي سي لا ليست دي جوار ايلارجي في لا ليست دي جوار سيبلي ايلارجي سي تو دونك باش هذه لينا 10 لي جوار بالك لنا 20 ثنتي ستثنوالي صافي كاع انا وين لي ميور دي ميور كنقارن كما جو سوي داكور كاع راياكي
Voilà. Dans les il y a une nouveauté au niveau des catégories des jeunes. On a fait appel à un ancien joueur, Abdelzak Janit, qui est manager général des jeunes. C'est inédit dans les clubs. Donc, puisque il avait jusqu'à maintenant, j'ai eu l'occasion de parler avec lui parce qu'il s'est dit qu'on a fait le bilan, donc il نشوف فهمه نشوف دغريغ كاين اللي لا يسعى لا فولونتي يبغى يخدم داك نفهمها الحاجه اللي روسومبلور يسادي وكنا دي جماع يقرر يسيرد لوبجيكتيف كاين فهمها يسدد يخدم الى بارلي عطاس تمثال فوق نهضر من سايل انسيست ايوا كان لي فوز ديك فوس نجبري ون الكوتي ايوا كان نوض لي زوبجيكتيف هنا لا الحاجه اللي داغن سك ولا دابري لي زانفورماسيون يتسكر يكومونسي يقدش ديجا هنا تبريبار لي ستاج لي زيسبوار لا ديرنييرمون اني دي لا بريباري اون ليست دو ماتيريال بيداغوجيك دي ديكيبمون حوايج سكوساكي خاصك وراه نكومونسي سلي غادي يروح لي ستاد يروح رتيرميثين يروح يوكن دي لي ستاد يوكن نونطرين نخدم لا بروسبكسيون بور لي بلو جون ني دونك شدينا هذا الحاجه يلهان ديجا افوار ان اونسيان جوار كي يترافايي سور لو تيران سي تري امبورطون يخدم التيران يزرع فوالا شو زعما غادي نعرف فلاش هذا يقرزن خاطر ما بزاف غادي نرونفورسي لا ديريكسيون تكنيك دونك ويدو كان مثلا لا كومبيتونس هذه اللعيبه هذاك كيف غاني الهاني جاجياس كم راح بيس. Les objectifs principaux de la nouvelle direction, c'est la formation des jeunes. Donc, les enfants du club, un petit peu les jeunes catégories de la GSS. Est-ce que d'ici quelques années, on peut dire qu'on va jouer avec les joueurs du cru de l'Union senior? Donc bon, التصيد يقارن باللي فوالا سواساكي لان لي بون جوور الناغ لا جي اس كتبوت دي جون الهان وي هما سنيان دونك لي تري بون جوور دي كاتيجوري كيرزنت مليح قارن ثورك في السنوني ثلام ديك سندني غنكوني ماشي ذا بروبليم اوني لا بور طرافاي وحدنا بلا لي موان بلا نقارن المعاونه وزمرا نخدم الشمك ود زغار شد وض لي جوار ما اللي ساير التيران دا يونطريني ذا المحل هذه بروغريسي ذا المحل هذه لي ريزولطا اما ديجا يلق لو مينيموم ني ديجا يلق ليه الحمد لله زكوساكي يعني مالغري نسا كالك بروبليم نالتيران Bon, il y a des promesses que c'est réglé parce que c'est pas facile de faire le terrain, c'est pas facile de travailler la formation. Si tu permets à faire الحوايج pour des centres de formation dans les clubs de haut niveau de l'étranger. Donc déjà, il a qu'à être 32 semaines. Donc la responsabilité, c'est pas que le club aussi, la fédération, la ligue. C'est 42 semaines que ce gosse il a qu'à être voire 42 microcycles. Donc on y fait remettre sur le championnat les jeunes. هاد كوماسي الشامبيونا هاد السينام كيكفون لو شامبيونا قبل رمضان ديك ما تكفى موا دمي دونك سي افري مي جوان جوي اوت 4 mois à 5 mois repos كيني باغ اكزومبل جو سوي با داكور يكونشتاكي نورمال الا تحبست يدوا لو كلوب بروندون اون ريسبونسابيلتي ويدي يكمل لي زونطريمون سي با لا فورماسيون سي با لا كومبيتيسيون نكوني مالوزمون لو كلوب اون الجيري ميم لا ليغ تخمي مكا تكفو الشامبيونا يكفي كلش سي با داكور رفما إلا رمضان صافي مود فيفري لا مود فيفري أنا نحبس صافي فيفري مارس أفريل مي جوان جويي أكو روبو 5 mois دو روبو من بعد نقرا أمك لي جوارنا ودنسوفوار لي جوار الفوليوم دو ترافاي لي تري امبورطون 26 ماتش لو نيفو تدوموندي 26 ماتش بلوس 10 ماتش اميكو انشتاقي نساعات يا با دو بروبليم لا ليك خدمت 13 ماتش لا لي 13 ماتش وكي سي با ان بروبليم avoir 210 séances d'entraînement. Est-ce qu'on peut faire 210 séances d'entraînement? En général, en Algérie, est-ce qu'il a le club? Peut-être il est parado parce que on aura toujours le terrain. Ça, le terrain, le misni هو d'entraîner. Comment? Le joueur U19. زعما دينا c'est un senior. يمكن غير joueur U19 اسكو سام زوره ديال بوزيون سينيور انا كنت ديجا البيكوتي ديال في السينيرا.
Le volume il ne le fait pas. Les 210, il fait 100 séances, 150. Avec en senior, il fait 300 séances d'entraînement. Parce qu'il y a des buts quotidiens, il y a beaucoup de choses. Donc, quand je un jeune, mais il est en senior, il y a un temps d'adaptation. بالك اسكو هذه يعدي اكوتي اسكو سويا وكان تسولو لي ريزولطا ناخذ ما ينس باسكو ils s'entraînent pas يقري vers l'entraînement sur l'entraînement senior c'est la même chose pour les U21 bon malgré que les U21 là jusqu'à par exemple c'est un des stages un U19 il a jamais participé à un stage il a jamais participé à un stage. Il كان سينيور يخلع كان سي بروميير فوا دي 15 سي لا بروميير فوا دي اونطريني صباح حتى مدي سي لا بروميير فوا تصلح حوايجات انت خدمن دونك كل ما نبغى لا فورماسيون ديجا يلاق لي زوتوريتي خدمت فاش خدمت فاش يا با دو فولونتي مي تقيم دار لي كلوب دونك ميم لي زوتوريتي دو فكينار يلاق لي كلوب كنملنا خدمنا الشيا كي يلاق ان جون هذا يخدم لي نورم يقلقن بور سو فورمي 280 heures par saison l'entraînement et est-ce qu'on خدم الشيء كاين كوني داكور لعبت كديني كان ثيفت مي فاش تاكي لاقي غروند فولونتي لو كلوب اوسي يلاق لي مويان ديجا ني غاك الحاجه تمزوث لو تير مساعده للتيرينك با فير تي كذا كيركل دونك تخدم النفس تخدم النفس دو توجور جوار يسعى المونك غادي نضرب يلعب ليترونجي باش كنشجعوا ليترونجي الا قضي ساوثيكي الا قضي خدموك تيكي بغيت ثورة ما تسوالف بارادو que l'étranger c'est un des joueurs et ils s'imposent tout simplement parce qu'ils ont fait ثقي voilà يعني الدنيا راك الكل يخدمت نكوني peut-être on peut s'imposer un jeune il peut s'imposer dans le championnat mais l'étranger il a تص les moyens تص الخدمة aussi voilà il a la qualité aussi du travail. Justement, la direction a pris conscience de cet aspect en attendant le centre de formation. La venue de Janit a changé beaucoup de choses puisqu'il est en train de prévoir des terrains de football justement par rapport à tout ça et un peu partout pour essayer de dégoter un petit peu les terrains pour pouvoir donner le temps nécessaire dans les normes. Donc c'est en bonne voie. Non, chaque année il y a une progression. En 2016 on n'avait pas le droit de sélectionner un joueur, il va avoir plus de 30 km. C'est vrai, c'est la résidence de Mathieu Dortmund, même c'est Sahara. D'accord, donc ça fait les meilleurs زمرنا de la GSK parce que la résidence, il est né, حاجة إلهام نكروها déjà la résidence qui تسوى على les joueurs هنا donc حاجة exceptionnelle, c'est un restaurant داخل, c'est un كل شيء داخل. Donc c'est une année de progresser. Là, amis de Sgozaki la résidence, amis de Sgozaki on avait le droit de ramener des joueurs ailleurs. La preuve, on a ramené deux budgets. Nous connaissons Sgozaki, je dois l'effectif U19. Parmi les raisons les résultats aussi, il a la stabilité. Donc on avait des joueurs qui l'année passée, c'est de première année U19, que je salue bien sûr au passage. Il y avait des dernières années U17 et d'Ioline. La majorité donc la GSK. خاصو l'avenir كان ميوسنن donc العقلية GSK. أشو إلا ذا جديد il y avait que 4 joueurs. Il y avait Benara يروح نسي الموب. La preuve il a signé c'était en 2002 qui a signé un contrat. Et il y avait Nate Selem et du Sensi JSMB aussi ذا جديد في كايث. Il avait un petit problème d'adaptation après finalement la fin c'est bon il lancé. Il y avait Ben Belabassi du Sensi الخضارية. اللي يسير يلعب في الخضارية qui était aussi promis en espoir même Benaraki il était promis en espoir il a fait 2 matchs Wagi il a fait 5 matchs il a participé avec Ben Belabassi il y a aussi le gardien Bemensouth Elias Bagdi يروح نسي بني دوالا دونك 4 كان لي شونجمون قلنا دونك لا ستابيليتي aussi تعاوني وكان لي ريزولتا وكان نخدم غموضي كرز فوالا Donc Cheikh Rabah pour un dernier mot لكن نجد أدينيغ يتزورا سنينيغ أفوذي قرزنو ذي ساعدين البيوم نبارتير لندي يفوذي قرزنو ذي ساعدين الباكوسي لي كولاغ الشيخ ذاغن راضي سورفايين بور لا جياسكا شادينيغ
ان شاء الله سكوسي طاسي دي قال من زمرن نسكل لا جي اس كا كوم سا ايتي بريفو دي لي بريفيزيون كاينين نكونين دون 2 années 3 années ان لابس برودوي الشيخ هذا هاك شقلك كو دي جون كاتيجوري سوا لازم يلحون الشغل ديجا عندنا لي سوبورتر جوستمون ils insistent sur ça les enfants du club voilà la formation il y a une différence bon تقرغره باسكو زيكو خدمنا راه loin de ça mais كاين ولا غسولني نعرف que la catégorie U19 il y a de la qualité la preuve il y a 14 joueurs qui ont signé et que le deuxième point signé Bliz mais on a les jeunes parce que les jeunes qui doivent signer dans les clubs est-ce que c'est que là mais jusqu'à un jeune junior donc ما بون داون les meilleurs des meilleurs donc logiquement ما إلا خدمنا كان يلاق هذا فيني maintenant senior نكيني وسبعة غير اللي ديك à l'avenir un Saoudi jeune qui vont s'imposer تفضل un exemple on a un Boualia j'espère que c'est la chance Aïmed aussi Binara وأكيد na 18 ans déjà sur place on a Nchata Henoug les seniors vraiment un excellent joueur Hadid Dar n'en parlons pas très bon gardien déjà si nous venons non senior j'espère qu'à l'avenir surtout avec la saison avec les problèmes qui ont la chance les jeunes tu كان adapté يعني يتزوير هذه لينو كذا لي سينيور زمرنا نتكلم في السنرز donc il a aussi d'ici quelques années on arrête l'importation on va arrêter l'importation il a ممكن j'invite les supporters de سنة ولين ماتش نسنس كوساكي bon كوزر غير ما إلا هناك هذا سلخمين شو مي autant que supporter j'invite que les supporters de سنة ولين les espoirs هذا ولين واحد السنة ils vont juger est-ce que vraiment مين كنت سوى en tant que technicien il y a de la qualité mieux qu'avant par rapport parce qu'il y a un travail qui se fait et ومازال اللي مشطحنا يهدون قرا جي في دي choses اللي مشطحني سانسيرمون انت ولا غير دوبي 2016 مشطحنا يهدون لكن ما نكمل هكا مي الحاجه اللي انا امبورطونت هو كان هذه اللي الشياكي هي لقات لي لا ستابيليتي هيك تفكير غامضيه نكين يخدم مع 4 الى جي اس كا خدمه avec 4 دي تي اس دونك شاك دي تي اس يروح تستخدم من بعد شو يضرون دي تي اس دياس ديال سوايا لكن ارجو كاينين لا بوليتيك ماشي كاع لي كريتيرو جوور ماشي دوا دونك هي هذيك النفس سكي سي باسي سكوساك نكوني نتفرر في الغاشي نكوني اوتون كونطريني اوريتي سوربري دو ليبيري كالك جوور لنا مي لو دي تي اس يقار سي با لي كريتير كو جو فوا بلي لي كريتير بروفيسيونيل في صوان البروفيسيونيل دونك لي شونجمون هاكي ثوري كذا يروح واكد يروح نوتر دي تي اس كاينين غادي جوار افيك كريتير دونك شي يضرون داغ دونك نكس النفس روحها ما نرنويه دونك نقيم ندور كيم بمكان يمكن كاترون جي طرافاي في دي تي اس داير جلي ساليو الى خروبي الى يوسفي خدم مع رزقيتي سموكا كي في اوسي ان غران طرافاي سو لا بروسبكسيون شفي نروح ارثودرين نكون نروح ارثودرين ماشي هني ديوسان الستاد دونك ابري يروح يسد ميلاك الى كونتينيو يفد دي ليست لي جوار سيليكسيوني ابري نتا بارابار سيكريتير يطفي دي جوار خاطر دي فوا يتاكوزين مالوريزمون des fois ils accusent les entraîneurs ma casse des races Gosaki le DTS en personne il a parlé avec des joueurs les parents c'est moi qui prends la dernière décision alors on doit le choix les joueurs mais malheureusement on était accusé alors que la décision c'est net ça aussi le 6 mais ils n'arrivent pas à lui parler donc on tire sur les entraîneurs عشان كلون يزرمانيس كلون نقارد دينا كانك يوث الحاجه يختار beaucoup de gens parlent sur le piston donc والدي chacun يتوغالد donc دينا كان chacun avec sa conscience هكا chacun avec sa conscience وين يخدم الحاجه وتيخلص الحق نقولوا ما يبوي ثوايض اللاعب هذا يتخلص فلس ماشي فلس يدي فاغورويس لازم رادينا كاينين ويعطيك الصحة السلام. Donc on va poursuivre un petit peu puisque نغدا ولا نقالو on va poursuivre un petit peu حلوة نقارن la discussion هذيك. أنت قارن justement les entraîneurs de la GSK c'est les entraîneurs non diplômés en jeune catégorie et tout. كل يك خدمنا les présentations أردينا ولا في سلغماين خدم نتوري ديال la GSK. سلغماين bon كاينين غايد bon حاجب c'est un conseiller en sport CAF B donc il a à l'université ancien joueur jeune. Donc il a même les U19 les U15 يظلين ولا الماتش sur la télévision يلعب contre GSMB وكذا يوسف عماري قال l'ancien GSK يلعب la Coupe d'Afrique rien à dire il a diplôme CAFC
يسبريبارا غادي يخدم لو كاف بي زو 14 لي 14 عاود نقرا مفتاح رحيم معروف نسني كله فوالا مفتاح رحيم يمشطح النظام يا كريم إدراس يا سمير كي واقع سمير اي طالب كسعن واحد 15 كينا 10 لا جياسكا دونك ليكسبيرونس كي مشطح سي كيف عندي ديبلوم في الطروه كاف في الشيني سي بون 19 اللي غادي كاين يو 19 يفزورا او 21 الا زوبر كي اوسي ان كونسيي اون سبور اباري بوندكم كان الشيخ حكيم d'ailleurs الشيخ حكيم remerciement parce qu'il avait le courage de faire jouer les U19 en U21. Imagine des joueurs ils بوثني ديسلافي ديريكت تيتولير في كاس il a bien vu sincèrement d'ailleurs يسني يخدم لا كونكورونس يقول لي U21 مثني سيلي اللي تي انتيليجون مثلا d'ailleurs il a enchaîné de très bons résultats 7 na 8 matchs sans victoire les victoires sans défaite les victoires الكل. Donc, il a eu le courage de faire jouer. J'espère qu'on signera aussi. J'ai le courage. هذا السرحان شوية اللي جاني مش طاح ماضي يسمح لنا وقيلوا الدراي لا معمر كي ترى روسيا بي سي فوت اوسي كافسي كنا نستوير الا رزقي خناش يديو سانو كور دو لا سيزون il a aussi voilà il a aussi سميس نبيل بنوفلا ancien gardien la JSK les entraîneurs gardiens il y a Mazari بلا ما نبريزونتي l'ancien gardien de la JSK شريفي ميسي لولا le gardien qui est d'ailleurs le gardien c'est une équipe nationale U15 c'est une équipe nationale U17 qui a fait un très bon travail et نسجل قد حديد dans U16 mais يروح à l'équipe nationale aussi il a fait un très bon travail quelqu'un qui cherche à apprendre toujours. Donc on peut dire que l'encadrement de jeune catégorie c'est un encadrement qualifié. Donc bon, il y avait un live le DTS Milak il a intervenu il a dit c'est possible il y a un changement. Il y a un changement, on va placer l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Donc, il y a l'un des entraîneurs, mais c'est pour ça que je ne suis pas sûr qu'il a U19, il y a une catégorie, ça dépend, il a de remplacer, peut-être il y a un renforcement, mais il n'y avait pas d'adjoint, donc on a travaillé avec les préparés يسمح كان الدراري عندي بريبارتي مش شافني غير الحل الا حسين طاهر شاوش يخدم يدي الا زكي قاضي ذاغن يخدم كي مشطح بريباراتور فيزيك فوالا انتو عامل بدا تسوغي يسمح لي بريباراتور فيزيك فاسيفني ستون مثلا لي سينيور الى سيفاك سوداي جي بروغرامي على الى سيفاك سوداي قارن كل يهضر قارن باللي يفون لا بريباراسيون سون زونترنور على ثورة ممكن سي ان ادجوان سي كالكان دو ديبلومي سي كالكان سلام اسم هذا السلام داير سيبورتي لقى زران لقى في السنان قاعد يتبريزونتي وكي سيفاك سوداي خاطر الهدف سلي راسنا بريباراتور فيزيك جون ويدنان وكي سيفاك سوداي diplôme préparateur physique il prépare son doctorat il prépare son doctorat de l'entraînement sportif à l'université Constantina il sera aussi de l'université mais j'ai le rachat Zran c'est vrai c'est un jeune préparateur physique il a toutes les capacités pour être préparateur physique donc il commence l'année passée comme adjoint au card donc mais du ça on a fait la garde قيميدس c'est lui qui assure la préparation physique des فقايث des إفري باش كنصنف الحق ولا انت لا هاك هذاك ديني شي ربح تنميرتيك تمقرات ان شاء الله لا بروشين فوا ان شاء الله نتمنى نفوذي يقرزن هكا يعطيك الصحة دونك كوني سني كان لي سيبورتور في اللينك سور لا كاتيجوري دونك ديال الفوتبول يا با دو سونتيمون ونزمير نخدم الفرق غيريوني كذا نك بيرسونيلمون زعما نخدم دونك كاينين مثلا كي قراسني الجوار لا ديفيرونس تخمم كتشي دارنيك ماشي كي كيخمم لا ديفيرونس دونك مكيد الناس قال لي كولي لا كونسيونس الناس نكون صغير ايترنال في الدنيا ثاكي انت حاسبك وفين نخدم وين ساعنا روشي قاعد تقول في اللسان ما ظل مضي وين زمر دفع كوارويك دايش كاين الميساج سفكا لي زونطرينور ذا غنا دينير جيماجين با يوني زمر
هذا يجي بون جوار هذا هو موفي جوار كذب عليك ما تزي خلاص اساس كيبوي موفي جوار يورا با دو ريزولتا انت حسبان جو بارل با دو ريزولتا كي تكنيك بروميي نعدزنا بوديوم يا با دو بروغريسيون ما تروح لا كونفيونس يمكن تروح لا كونفيونس اونتر لي جوارين نشتاقي ما يزرا جوار يا انديفيرونس ما يزرا بلا جوار ما يزراك اونيت قوم كان في فعل خرج سكوذرا سيتي لو بوين فور بيتوتر الكروب ليكيب نغاس كواساكي سيتي لو جروب ليسبيري دو جروب ان كي جانفيستي بوكو ليسبيري دو جروب من بعد يدي شوا لان وذي تاع زعافن لان مي ذوا كيف الفوتبول ذوا كيف الا يون خير بايض لان ديزيرور يفوز اللعيبه ذين لا لان ديزيرور يواريون ماذا يعمد في الغلطه يزراو النذيري يبويث داك ما الا يبويث يس الغلطه يفقر انا غاسني فانس ديالها بريفان ديريت surtout l'un des fois on y l'a صح au cours au parcours il va pas s'adapter avec le groupe il sur les problèmes personnels قخام d'accord بعد كاين وين يخضع يبويثنا peut-être il لها mais au cours de la saison il va ça va pas il y a aussi un point très important يسمح تفرغ خير الاول les parents il y a des fois sincèrement les parents qui influencent il y a des fois l'entraîneur avec le joueur même lui-même il a des très bonnes relations كثر هادي البارونسيين سي تشكل المخ سي وجوار هادي انترفيني في حوايج الله كل جوار افيك لونترينور تري بون ريلاسيون كما سي يحقوا عليك دونك جو لونس ان ابل لي بارون تجن شويه روانس جو في دوني اون رومارك كان يعني نيك كنا تاناليزي لي جوار يتصورنا وكتفضوا كاني مولانا سن جنتن ديما ولا نتابع كنا روانس نرى الماتش لونطريمون كلي هكا ثورك جياسكا جي كونت جاناليز لي زيسبوار وكيقبضن اوسبوار كلي خمم مليح تفضل باللي لي جوارني فاس جامي بالك يديسي ولا ثك دونك انا نابل لي بارون شو دي فوا جثيرون شويه سرحاسن شويه ماشي الا قرت السقميه يسن معليش تعاونات سور لو بلان بسيكولوجيك تظهر ديس لي مويان كلي يدا صارت تولي هذا الماتش ماشي مشكل مي derrière جو بونس انفلونس فو جوار اون بيرسون هادي فيف ساثين ديال التريبون باسكو بالك دي فوا يلعب غير مليح سيني غير يلعب غير مليح دوك كيما توجور سلا بريسيوني سا انفلونس فوالا سالم سمح لي طفغ حلاوه لا ديسكسيون هذيك ان شاء الله هذيك النظام ولا نقصر خاطر لي جون كاتيجوري اون لي زوبلي با il faudrait revenir à chaque fois ان شاء الله من اللي سوات الهن ذيك النظام نعطيك الصحه تنمرت ستوسدا الشيخ بن صالح هادينا فوي كارزنا جياسكا كنت قارضه كان كتشيني تودرتي جياسكا ميرسي بيان صحه الشيخ رابح يا كلا نبض ثقرت ذويلت بوساكي ونيني ثاني ميرتي يكون غادي تبعان الناس نيني ثاني ميرتي رابح بن صافي غادي يوسن كود نغ لانفيتي غادي فكان يديرانو في سقسينا في سقسينا وين ثاني ميرتي يكون غادي تابعن دي لاباج فيسبوك نا تابعن دي لاشين يوتيوب لا جي اس كا او نديني نتجاون هنا الخير ارتي ذويلتي دي سدون تو درتي لا جي اس كا سقت سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ سقوا سقت سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ يا سقوا سقت سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي هيا بابا الشيخ سقوا سقت سناوي هيا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي شيش روح تخراك نمرة اكمل الروح حرة وتمزغة او هيا قشيش روح تخراك نمرة اكمل الروح حرة وتمزغة جيسكالي فروح تربح تقوي لخسارة جيسكالي فروح تربح تقوي لخسارة
يا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي يا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي ما تقوت وشيا اخصم لي يغلي خنون سيدي القاعة هذي حمو وسقي تقوت وشيا اخصم لي يغلي خنون سيدي القاعة هذا تغن نواويقي درشا في مازيغن تغن نواويقي درشا في مازيغن يا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي يا بابا الشيخ يسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي ديكس الوسواس اسخرت ذي الشضاح التمس غايولي واس قبيلتي تفرح ديكس الوسواس اسخرت ذي الشضاح التمس غايولي واس الله جي اسكا ترباح رجر جرولي نسل كاس جي اسكا ترباح رجر جرولي نسل كاس يا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي يا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي زني دورار صوب عندك ولا عراش حش من درو النار ولا سمح ولاش عاين زني دورار صوب عندك ولا عراش حش من درو النار ولا سمح ولاش عاشي يسكتو فرار وتتفو سيراش جي يسكتو فرار وتتفو سيراش يا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي يا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي ويا بابا الشيخ اسد وسقت سناوي يا بابا الشيخ ما يبغى سيدي ربي يا بابا الشيخ اسد وسقت